Markas Semarang 33. Oke. Ini kita menuju ke rumah Markas Semarang 33. Masih bersama Mas Galuh. Oke, ini. Mau parkir dia mana? Hah? Oke, ini hampir sampai. Parkirnya sana. Nah. Kita parkir di luar, kita jalan. Soalnya kampungnya nggak ada tempat parkir. Oke. Nanti warganya pada serius. Ini warganya kaya-kaya ini kan. Punya mobil semua ini, oke. Kita keluar, awas. Oke. Mas aku tas. Ora nang isor tasik. Ternyata jalan ini ya. Kelas ini. Kita juga menyediakan ambulan kalau untuk ada orang sakit, orang meninggal, Oke. gratis. Gratis Semarang 33. Rescue. Ini dia yang ngurusin ternak, saya yang di atas. Oke. Nah, Bapak Darat. Oke. Dan ini rumahnya ini, sampai rumah ini Semarang 33. Dunia Kico lagi berada di kediamannya Mas Galuh Semarang nih. Tiga jauh-jauh dari Temanggung ini hadir di kediamannya Mas Galuh Semarang 33 untuk menyaksikan lovebird andalannya. Lovebird apa namanya? RE King nih. Kita lihat nih lagi makan ini ya. Nah, oke kita lihat. Nih RE King spesialis gayanya yang muter dan durasinya ini di kediamannya Mas Galuh lantai 2 ini sampai bawah kalau bunyi kedengeran ini. Oke, Oke, ini kita kembali ke yang punya lovebird ini Mas Galuh. Ini Mas Galuh ini bisa diceritakan ini awal mulanya lovebird RE King ini. Beli dari mana? Dari siapa? Belinya tuh dari Adi PRC. Adi PRC Banjarnegara. Iya. Oh. Itu awalnya gimana Om? Kok bisa nemu RE King ini? Awalnya itu nganter teman saya beli lovebird MN itu
Kemudian aku malah jatuh cinta sama ini si Reking. Tak bawa sekalian. Itu beli di rumah si Ardi atau di gantangan Pantuban? Di rumahnya si Ardi. Oh, berarti cuma nganter temanku pengen punya lagu gencret, dia beli MN. Lah kok aku sampai situ kok malah jatuh cinta sama ini. Oh. Dibawa semua dua-duanya. Jatuh cinta sama R.E. King ya? Yeah. Oh, kirain jatuh cinta sama yang lain ini. Oh. Berarti nggak niat beli nih ya? Nggak. Awalnya nggak niat beli? Nggak niat, cuma nganter aja. Berarti pas nganter itu apa hari berikutnya dibeli atau gimana? Hari itu langsung. Hari itu langsung? Bawa sekalian dua-duanya. Dua-duanya. Ini Mas Galuh ini kan melihat R.E. King yang waktu itu nggak mau dibeli ini karena ada niat kenapa? Feeling atau gimana? Feeling burung ini nanti akan jadinya bagus. Oh, jadi bagus. Materinya sudah bagus. Waktu itu materinya apa, Om? Di Mas Ardi? Cuma durasinya aja sih. Durasinya? Lagunya. Oh. Di rumah tuh keluar 50 detik. Di sana ya? Ya, di rumah. Tak bawa. Kemudian stop, kemudian dibeli lah. Ya, beli. Beli, terus dibawa ke Semarang ya. Oke, terus sudah di tangan Mas Galuh itu berapa bulan? Mulai jalan enak? 2 bulan. Berarti dari awal beli sampai 2 bulan tentunya banyak perjalanan ya, mesti yong, kondangan, goreng. Nah, yang paling berkesan kondangan di mana? Ini tuh Purwodadi. Purwodadi. 8 season jong. Wow, keren ini ya. Ini bukti Victor ini, factor sekali ini 8 kali keluar di nasional. Di event apa itu? Pertama kali ada King. Tuet. Oh, Tuet Cup. Iya. 8 sesi Jong. juara jong. 6 jong 2 kali nominasi. Oh, 6 jong 2 kali nominasi. Oke. Nomor 7 sama 9. 7 sama 9. Itu pertama kali gantang. Iya, pertama kali gantang, pertama kali di Semarang. Oh, kemudian jalan terus berjalan di Semarang di lat press itu hat-trick sampai 4 kali. Sampai 4 kali. Hat-tricknya. Oh, berarti ketika jarak jangka 2 bulan itu kan otomatis belum seperti sekarang ini ya. Durasi hampir tembus 1 menit, gaya juga oke. Kalau di sini tuh dia durasinya paling 20 belum punya gaya, masih biasa gayanya, cuma burungnya kayak biasa. Ya. Ya dia mulai ganti gaya itu di Lindu Haji. Event apa kayak? Cup. Latpres Cup. Tiket 100. Tiket 100 sudah mulai enak. Berarti awal mulai enak Lindu Haji ya? Lindu Haji nyeri itu. Itu bulan berapa, Om? Kalau boleh tahu. 17 Agustus. 17 Agustus 2018 18. berarti mulai stabil ya. Ya mulai enak lah katakanlah. Sampai sekarang, Om. Sampai sekarang. Itu kalau di rumah ya, kalau di rumah biasanya gacor di jam-jam keberapa, Om? Kalau ini burung ini udah gacor banget sih kalau di rumah. Paling habis dijemur bunyi 3 kali 4 kali udah bunyi lagi siang terus sama sore. Enggak gacor banget dia. Oh, enggak gacor banget. Paling kalau bunyi bisa dihitung. Bisa dihitung ya. Ini bisa dihitung. Ini saya cuma diem aja gini di luar, bedanya di dalam. Itu oke. Ini memang awalnya dari PRC ini kan Ciak Bulu ya, Om? Iya, ini udah Ciak. Ya. Oh, berarti tidak mungkin sampai sekarang memang nggak sembuh ya? Tidak sembuh. Oh. Bisa. Berarti ini harian di kandang kotak ini ya? Ini sama ya, ini betinanya. Oh, betinanya ternyata malu ini di dalam terus. Katanya yang kemarin katanya kawin terus tapi nggak jadi nih. Iya. Oke, ini R.E. King ya, Om? Ya, Om. R.E. King ini mulai durasi mulai enak di gantangan di mana, Om? Piala Raja. Itu udah keluar 1 menit 28 kayaknya. Piala Raja sampai hari ini ya? Iya. Alhamdulillah mesti kayak di kandang keluarnya segitu. Oke. Ini kalau untuk materi sendiri, Om, materi dari R.E. King biasanya apa, Om? Tonjolannya? Tonjolannya palang kecek aja, Om. Palang kecek? Full walang kecek. Full walang kecek ya. Yeah. Nah, ini kalau untuk gaya konsletnya muter ini memang bawaan ya, Om? Bawaan burungnya. Oh, berarti di 17 Agustus itu sudah keluar belum? Keluar gayanya. Tapi belum maksimal. Belum maksimal kayak sekarang. Baru separuh
separuh. Terus mulai enak di pas Piala Raja itu? Piala Raja itu udah full 45 derajat kayaknya. Full 45 derajat. Oke, ini harian dari Lovebird RE King, tidak ada yang istimewa. Untuk settingan untuk settingan harian gimana Untuk settingan hariannya ini RE King pagi. Keluarnya jam berapa? Jam 7 pagi. Keluar persis kandang seperti ini? Iya, pakai kandang kotak gini. Sama betinanya juga. Betinanya. Keluarkan angin-angin di teras ya. Ganti air minum. Air minumnya apa itu? Pakainya aqua. Oh, aqua biasa ya. Terus 5 menit diangin-anginkan, terus dijemur. Nanti dia mandi sendiri. Mandi di cepuknya itu. Ya, sama betinanya biasanya. Terus mandinya bareng. Biasanya gitu. Tanpa semprot berarti ya? Tanpa semprot. Oh, itu berarti seminggu 3 kali dia mandinya. Enggak harus setiap hari mandi. Untuk pakan harian gimana Pakannya ini millet putih. Millet putih? Iya. Dicuci bersih dipipih lagi. Millet putih kiloan dibersihkan. Terus dijemur lagi. Dibersihkan pakai air? Ya, terus dicuci. Diambil yang naik itu toh. Oh, sing ngambang. Ya, yang ngambang dibuang. Yang ada isinya dikasih tampah, dijemur dipanaskan. Ya. Terus baru nanti kasihkan lagi ke ini tempat makannya. Terus tadi kan diangin-anginkan. Terus masuk lagi berapa? Maksudnya angin-anginkan berapa menit biasanya? 10 menit 10 menit terus nanti jemur 2 jam. Habis itu diangin-anginkan lagi 10 menit masuk lagi. Dan ini singgasana RE King di sini emang? Atau memang di sini? Oh, keren ini. Dikasih ruang tamu. Ruang tamu ini. Kalau pas ngopi sampai ngeliat burungnya. Siapa tahu nanti ada yang cocok ya. Pinter sekali nih juragane ini ya. Boleh, rokoknya dinyalain juga boleh. Oke, rokok dulu biar gak sepaneng. Ini kopinya mana ini? Si bos ini gak dikasih kopi nih mas? Tidak. Biar gak selek. Oh, ini ternyata malu ini di kamera malu padahal tadi bunyi gacor ini wah ini ternyata malu. Ini RE King ini. Tapi betinanya nggak tahu ini betinanya nggak mau keluar, malu ternyata. Oke nih Om Galuh ini ya. Ini kan untuk rawatan harian sudah ya. Kemudian untuk lomba dari Hamin berapa dipersiapkan untuk lomba? Kalau ini untuk persiapannya Hamin 2 udah disiapkan. Hamin 2 misal Ahad ya? Ahad lomba berarti Jumat udah disiapkan. Mulai dari apa dulu persiapannya? Kalau Jumat itu dia ditambahin jemur aja. Ditambahi jemur, misalnya biasanya jemur 2 jam, kemudian ditambah setengah jam. Terus apalagi Sabtunya ada dikasih jagung. Sabtunya Hamin 1 jagung manis atau jagung biasa? Jagung manis. Separuh aja udah cukup. Separuh aja. Itu ditaruh sendiri, makan sendiri. Tapi posisi masih kandang kotak ya Kandang kotak. Terus apalagi? Sampai minggu jagungnya baru dijabut. Sampai lapangan dia sudah dijabut nggak sama betinanya. Nggak sama betinanya. Sampai selesai. Ya. Oh gitu. Itu untuk settingan lomba RE King ya Untuk di lapangan ada semprot atau mandi nggak Nggak ada Berarti dia sampai lapangan dibuka sama betinanya, nunggu mau main kurang 3 sesi baru dicabut RE King-nya, dilihat di lapangan biar bunyi dulu, habis itu dikerodong. Ya. Berarti lomba kandang kotak sama betina di bawah. Oh, nanti dipisah di lapangan sampai akhir. Kurang berapa sesi? Kurang 3 sesi baru dipetal. Oh, baru dipetal ya, baru dipisah. Sampai selesai baru dijadikan lagi. Oke. Pas waktu lomba dia sendirian aja. Betinanya harus dijauhkan. Oh, kenapa Biar gak kedengaran kalau dia bunyi nanti tidak maksimal kerjanya. Oh. Nyariin. Berarti dipetal ya? Dipisah. Oke ya. Oke. Ini RE King ini menurut Mas Galuh nih. Yang paling istimewa dari RE King apa Gaya, volume sama materinya. Sekarang dia udah sedangnya sudah rapat. Kalau dulu mah ngetiknya lama banget sampai 10 detikan. Terus sekarang mungkin 3 detik udah lepas ya.
Ini kan katanya di area Semarang sudah nggak boleh main ya Om. Ini perasaannya gimana Om? Seneng apa sedih Om? Ya kalau saya sih nggak apa sih, memang gurunya kayak gini kan. Dan kita juga ngajini pemain-pemain pemula. Ya betul. Juga ikut main. Kalau ini main kan nanti takutnya yang pemula pada takut Om. Pada takut ya. Berarti ini kan kita kan juga tidak enak. Tidak enak memang. Oh, ini berarti bisa dikatakan rezeki yang nggak terduga ya Om. Ya, Om. Dari awalnya beli karena iseng-iseng ngantar temen dan teman beli emen jatuh cinta sama RE. Oh, Alhamdulillah jadi rezeki sekarang kayak gini. sekarang konsep seperti ini RE King. Ini di tangan Mas Galuh ini udah berapa lama Om? 3 bulan. Baru 3 bulan. Wah keren ini. Oke, berarti dari awal sana sudah namanya RE King ya Om? Nama RE. Nah, pernah terlintas untuk merubah nama nggak Om? Wah, Saya kalau memang beli burung dan ada namanya ya udah namanya itu aja. Oh. Nggak mau ganti. Kalau saya beli burung belum ada namanya, saya namanya sendiri. oke. Kayak itu buktinya. Oh, dan hari ini saya dikasih tahu nih Mas Om, ada bahan yang sangat istimewa. Nanti kita tunggu vlognya. Namanya juga keren Om. Keren. Celeng balap namanya. CB. CB ini. Nggak tahu ini katanya pendatang baru siap menjadi pelapis RE King. Namanya juga keren. CB Lapis 2 burung 2. Oh. Dari sama Sadewo. Pelapis dari RE King dan Sadewo. Namanya apa, Om? Celeng balap CB. Oh. Keren ini ya. Nanti kita vlog lagi, tapi kita fokus dulu di RE King. RE King dulu. Di RE King ya tadi kan namanya memang seperti itu ya Om. Ya. RE King tidak. Ini ketika Mas Galuh punya lobet RE King, tentunya kan hari ini kan sudah punya berapa lobet Om? Selain RE King, kemudian Sadewo. Bahan itu Bahan berarti yang sudah jalan baru 2. dua, RE King sama Sadewo. Tapi lebih dulu Sadewo ya? Lebih dulu Sadewo sekarang udah 9 bulan. 9 bulan. Oke, dan nanti juga kita akan lihat kondisi terakhir dari Sadewo. Katanya bertelur apa-apa? Beranak 1. Oh, beranak 1. Kita lihat dari terah yang prestasi, nanti kita lihat di kandang ternak. Oh, libur kandang. Ini berarti ini dari tadi ini kan tak perhatikan belum mau bunyi ya. Ya. Padahal tadi bunyinya tuh dia gitu Om. oh. Bunyinya semaunya dia kalau di rumah. Kalau di rumah paling gini cuma tidur aja kerjaannya. Oh, ini kayaknya dari burung sama bosnya sama ini ya mukanya kayak ini. Ngantukan nih. Kalau ini kalau udah jajak King besok touring ya, dia ini. Oh, berarti ada ikatan batin ya? Ya. Wah. Ini berarti untuk minggu depan, persiapan minggu depan. Insya Allah belum tahu nih mau main kemana. Berarti kan ini pas ini ya. Pak Duki hari ini datang hari Jumat ini kan. Berarti kan kalau main berarti udah mau dipersiapkan ya dari hari ini. Berarti dari tadi udah dipersiapkan ya? Udah, tadi udah dilamin jemurnya. Oh. Ini kalau besok mau main kemana kan tinggal bawa aja. Oh, tinggal bawa aja. Tapi mohon maaf ini tadi pagi nggak bisa kita ngevlog pas rawatan hariannya. Dan Mungkin kalau pas besok pas sampai libur bisa pagi. Bisa paginya. Oke, ini berarti RE King memang burungnya kalau orang melihat wah ini seperti ini, tapi ternyata di gantangan istimewa Kalau sekali. orang nggak tahu burungnya itu beneran nggak burung kasih konslet. Wah. Padahal nggak diganteng ini konslet. Padahal kalau di gantangan konslet dengan gaya yang sangat mewah ini. Oke, ini Alhamdulillah saya baru lihat kalau burung konslet gaya seperti RE King cuma ini. baru ini aja. Ini untuk prestasi dari RE King yang bisa membanggakan Mas Galuh di event aja Om. Apa aja Om? Terakhir ini ya. Ini dari Piala Raja, Pak Dekarwo, ya Mas Moko, banyak sih. Banyak. Kalau untuk 1 bulan ini full main terus. Full main terus dan alhamdulillah Masih masuk 3 besar terus. 3 besar terus. Negara ini. Ini untuk terakhir nih ya Om ini. Untuk sampai hari ini di tangan Mas Galuh selama 3 bulan ini. Iya. Ini ada yang pernah menawar atau Ada yang banyak Om. ada yang banyak? Ada yang nawar banyak, ada 4 orang. 4 orang yang serius sampai hari ini ngejar. Iya. Tapi saya mintanya masih
Masih Di atasnya itu. di atasnya itu. Oke. Ini kenapa Om? Masih sayang atau gimana Om? Ya kalau saya harganya cocok saya lepas Om. Oh, aja. gitu aja ya. Oke, ini berarti ini Lovebird Air King juga mau dijual ini. Iya. Kalau harganya Cocok saya lepas. cocok lepas. Dan bagi Masalah penawaran kemarin saya kurang cocok sama harganya. oh kurang cocok sama harganya. Oke, terima kasih Mas Galuh Semarang 33 sudah berbagi rawatan harian maupun rawatan lumba Lovebird Air King. Kalau jangan gitu